Ten film, drodzy widzowie, miał wyglądać całkiem inaczej i być nagrany całkowicie czym innym. Leciałem super zadowolony do domu, żeby zmontować film i co się okazało? Zostawiłem kamerę u Patrycji w domu. Słuchajcie, ja już dawno tutaj na tym kanale nie nagrywam raczej nic o grach, ale to nie znaczy, że ja się tymi grami nie zajmuję, bo praktycznie codziennie streamuję na moim kanale na Twitchu na żywo, na którego was zapraszam. I odbyły się, a w zasadzie nadal trwają, targi E3. Gdyby ktoś w ogóle nie kojarzył, to jak tylko tak na szybko przypomnę, E3, czyli Electronic Entertainment Expo, to są takie ogromne, chyba największe na świecie targi gier komputerowych, które trwają już od 95 roku, o ile się nie mylę. Odbywają się w Los Angeles i tam właśnie twórcy gier mogą się wystawić i pokazać albo też udostępnić do ogrania swoje najnowsze zbliżające się gry. Oczywiście teraz te targi z powodu COVID-a są trochę inne, bo kiedyś normalnie mieli na nie wstęp dziennikarze, miała wstęp widownia, mogliście tam poruszać się po tych halach. Rok temu te targi w ogóle się nie odbyły. Teraz w tym roku odbywają się jedynie, że tak powiem, w wersji cyfrowej, to znaczy bez wstępu dziennikarzy i ludzi, tylko wszystkie trailery gier prezentowane są w internecie. I jak co roku już od dłuższego czasu razem z panem Dawidem, czyli z Bąkolem, robiliśmy tak zwane Śląskie Studio, czyli restreamowaliśmy wszystkie te najważniejsze konferencje i okraszaliśmy je naszym komentarzem. Ja zapamiętałem najbardziej tak: dobre jedzenie, bardzo dobre towarzystwo, bardzo dobry alkohol. A jakie gry, to wam napiszę w komentarzu. No to co? E3 zaczynamy. I'm Mihoko. I play White Water, Wipeout. Jestem w szoku. No to siup. Lub. Zawał w młodym wieku to jest... Karkówka pod ten cel zebrany. Cyk. Song of the Evertree. Słabo mi. Hi everyone. Zdrowie pięknych pań może jeszcze. Może jeszcze przyjdą. Hey there, I'm Simon Bennett and I'm the co-CEO of BAFTA. Leo, nie pierdol. No to siup. Cyk. Shows and movies and they just scared the heck. Dziękuję bardzo. Wszystkiego dobrego wam życzę. Tornado on the battlefield or